apa. Banyak orang turun sekoci, air mata jatuh di bantal. Ingatlah ingat si jantung hati. Gel, lalu gel. Pak, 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 awas, Pak. Nita Haji Medita. Rempelin Ji. Rempelin. Rempel. Rempel. Bang Haji pegang apa nih? Hah? Congean kuping gel. Oke. Kamera ke. Dapet. Gila. Apa sih? Nabi. pakai siang-siang masuk ke tempat juragan gua? Enggak ada sini lagi ada acara. Woi, gua ngomong. Aduh, batuk, Lon. Lu diemin aja, kurang ajar lu. Nih, juragan gua ngomong kau cerita. Tadi juragan gua apa? Tadi juragan gue bilang, hilang tradisi dimakan zaman, budaya asing saya banggain. Nih, masuk ke tempat juragan gue kudu yang sopan, jangan rame-rame bikin ngagetin. Bang, sebelumnya ayah mohon maaf, Bang, bila kate kedatangan ayah nih, Bang, ame Bang Pajar. Ame orang tua bahasa teh rombongan kurang enakin di hati saudara semuanya. Hah? Sebelumnya, Bang, ayah olin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari dulu. Emang bener, Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Hah? Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayah ame Bang Pajar ame orang tua bahasa teh rombongan bikin ngagetin. Ayah sekeluarga, Bang, mohon dimaafin. Lu ngomong apaan? Mohon dimaafin. Bang Pajar jauh-jauh datang kemari cuma minta maaf. Ada season keduanya. Loh, mau ngapain? Maksudnya? Mau ngapain Bang Pajar kemari? Lu lupa pantun kali ya? Lupa pantun. Lu dulu yang pantun. Lu mau ngapain? Ini. Hei, nih orang kampung sini bilang jauh-jauh ke rawa buaya, tentu jauh ke rawa kemiri. Nih, orang kampung sini kepengen tahu, kepengen tanya maksud Bang Pajar datang kemari. Bang, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Hah? Nih ayo datang ame Bang Pajar ame orang tuanya udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Jadi Bang Pajar ada tujuan. Iya. Tujuan apa kepengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari kakek bakal nantinya nih Bang Pajar berlari-lari. Kalau bukan lantaran Po Depi kakek bakal nantinya Bang Pajar datang kemari. Lantaran siapa? Po Depi. Lu Po Depi mana? Maksudnya? Di sini nih Po Depi banyak. Lo Po Depi yang megang handphone. Lu Po Depi siapa? Barangan lu, Ki. Bilangin Po Depi siapa lu? Abang nama aslinya, Bang. Nah, Oh, panjang juga namanya. Biarin lah ini kereta lu mau apa? Devian Nur Anita ya, Bang. Oh, Nama bapaknya? Kayak bikin KJP. Lah, mau Bang Pajar salah orang. Siapa nama bapaknya? Apa nama bapaknya? Nah, Po Depi punya orang tua. Bapak Zem Bara-Bara. Hei! Kurang ajar lu. Juragan apa jawab saya ke bara-bara bego. Abang lagi tahu, Bang, jangan, Bang. Oh, Apaan? Gua batin batu bara kan, Bang. Oh, kalau lu batu apung. Gimana lu? Lu ngomong batu arang gua tamparin. Oh, lantaran aja juragan gua Bang Pajar datang kemari. Iya. Lu bilangin sama Bang Pajar. Kenapa? Kagak salah Bang Pajar di lemari, Ah. tapi rusak don kuncinya. Kagak salah Bang Pajar jauh-jauh kemari, tapi saya anak juragan gua yang punya. Siapa? Nih. Pulang. Kang Delman Taman Mini. Diomongin profesinya bego. Kalau lemari kagak ada kuncinya, buru-buru, Bang, ini hari abang gantiin. Kalau bicaranya Pok Depi udah punya. Nih, kalau Bang Pajar temen siapa yang mau ngalangin? Bang Pajar ngotot. Cintanya mentok nih Gimana? di pemadam. Madam aja bego. Bang Pajar ngotot pada juragan gue. Bekeras. Sekali lagi gue bilangin sama lu. Iya. Kalau lewat jalan Kemayoran, hati-hati jalannya licin. Nih, daripada satu rombongan yang kesampean, lu pilih mati apa batalin. Kagak bakal gua batalin begitu aja. Lu kok ngotot sih, Deng? Belum lunas. Lu pakai ngomong. Gue juga tahu baru di DP 200. Bego. Sebutin Lu kalau syarat-syaratnya. main sama lu ngomongin duit mulu, bego. Biarin aja. Kita juga dibayar aku main. Sebutin syarat-syaratnya. Bego lu. Mau ngapain? Biar duduk di pelaminan. Pelaminan. Iya. Pengen masuk ke dalam. Ah. Sekali gue bilangin sama lu, hujan duduk datangnya musiman. Biasanya tetap bulan Asure. Nih, kalau Bang Pajar pengen di pelaminan, lu gue beli juragan gue Jawa deh. Aneh gua mau lihat. Oke, maju. Diam aja. Diam aja lu. Kita kenalin nama gue Kiran. Anak kecil nggak punya pikiran. Gila lu. Gak punya pikiran. Kiran nama jalan sesembaran, jangan sesembaran. Kalau si Kiran nama gebrak, urusannya bisa membrak orang. Si kepleset. Main turunan. Bang, Ikan bawal ada di kali, abang jual terpaksa saya beli. Bintang sawan awan hitungin beribu satu. Berapa banyak di sini punya jagoan. Nih terpaksa centeng-centeng Bang Pajar yang turun satu persatu. Mana? Ini gantungan kunci. Bang, bayaran gue 10.000. Eh, hitam gua, tahu lu hitam. Lu kata gue hitam, emang lu hitam. Lu bukan hitam. Lu kayak apa? Abu-abu monyet. Oh, lu ngatain gue lu hitam. Bukannya kayak monyet, lu ngatain siapa? Muka gue kayak monyet. Ngatain gue. Bang, tadi lu bilang gua supir delman. Bang, gua ngomong dengerin. Kenapa? Tadi lu bilang gua supir Lu delman. keluarin lu punya permainan. Bang, cicak-cicak di dinding. Diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk. Dan lu nyanyi, Bang. Nyanyi. Pantun. Pantun nih, Bang. Bang, kalau lo mau tahu dalamnya rawa, lo harus tahu kalau semana. Kalau lo mau tahu yang namanya jawara, nih gua kasih lihat permainan. Musrik. Musik. Oh, musik. Ini jagoan. Jagoan mah boklem kali ya. Met, kasih tahu Met, jangan bikin malu punya juragan. Bayaran 200 begitu, Bang. Tuh ngapain temen lu? Joget. Terserah lu. Joget deh. Silat. Ngapain begini? Lu kurang ajar ya. Di sini joget. Kape hijau tusuk berarti lihat panggung sejalannya. Gila banget. Banyak jago yang gue bikin mati. Nih jurus pukulannya. Cukup. Kaki gue sakit. Ya. Emang keras ya. Mana jagoannya? Hai. Jagoan Udah, jangan banyak ngomong dah. Yang mana jago-jagoannya? Gue, Bang. Dan ini jagoannya. Tujuan juragan kemarin kan ngapain? Ngantar juragan ke pelarian. Reminan. Oh, pelarian. Oh, juragan lu pengen duduk di bangku pelaminan? Iya. Bangkunya gua tebang. Ah, Diambal, Ambalnya gua kolong. di ubin, Ubinnya gua bongkar. di rumput. Rumputnya gua makan. Ya. Lu gimana lu? Masukin ke kamar. Nah, gua ikut. Lu ikut-ikut aja kalau masuk kamar. Ya, kalau masalah kamar gua duluan dah. Lu mau gua masukin kamar mayat? Ya aja nih. Mati, Bang. Jangan ini pengen gua mati. Mayat segitu kerankin kapannya semana? Mobil bakal ada. Bang, lu belum kenal siapa gue? Siapa? Belum kenal siapa gue? Ya belum. Aji Tulen anak Palmera, menye jauh nggak ada arah. Lu nggak tahu nih hari Aji lagi marah. Lu marah, mama marah-marah. Ya. Curhat. Emang mama marah-marah. Ya, iyalah, coba lu marahin mama, pasti mamanya balikin lu marah. Bang, kerukut kampung sini, anak Palmera di dalam gua. Ah. Aturan gua takut jadi berani. Lantaran di sini ada calon pacar gua. Mana? Bisa banget kata. Emang itu nyari pacar lu. Emang bener dia apa kata lu kerukut kampung Suni, anak Palmerah main ke Kerawang. Aturan gua takut jadi berani lihat jawara mukanya kayak centong kerang. Bawa habis bego. Bang, paling enak makan sekoteng. Anak sipil main di pinggir kali. Gua lihat muka lu ganteng. Jangan muka gue ganteng. Kayak upil 2 hari. Emang pohon cemara batangnya lurus ditiup angin bergoyang-goyang. Kalau gue jadi jawara badannya kurus, gue tiup juga meriang. Lu berarti udah menghina bapak gue juga, ih. Lah, emang bapak lu kurus, Ji. Kan? Bang, beli saus jangan ngencer. Punya jauh di Pontianak. Biar bapak gue kurus tapi tokcer. Buktinya emak gue 1 tahun. Malu banyak anak bangga. Kan gila. Terus tahu 7 kali beranak. Oh, cari kerja main kekerasan lagi. Kekerasan aja di sini. Lu ngajakin gue main kepintaran. Lah iya, ya apa bedanya aku sama gue? Aku lembut gue kasar. Salah. Aku Indonesia, gue Betawi. Salah. Apaan aja salah, ih. Dah, kalau yang benar, aku anak ayah dan ibu. Nah, kalau gue, Anak monyet. Baru ngatain gue monyet. Sekarang mau tanya sama lu. Kenapa? Di atas ada monyet. Nah, dia kelaparan mau nyari makan. Di atasnya ada ular, di bawahnya ada buaya. Jalan satu-satunya monyet buat nyari makan lewat mana? Lewat atas Ke lah. atas tuh monyet. Ada ular, Ke bawah. buaya. Nah, lewat mana? Eh, baba lu punya utang nggak? Punya. Lu pikirin aja utang baba lu. Lagi lu bego. Lu ngapain pikirin monyet? Ah, udah deh, udah. Emang di Ciko pasar dadu, utang utang ke cereme. Nyamdu aja gua pindah dadu, utang utang rame-rame. Ci, mundur, Ci. Ci, mundur, Ci. Sakit nih. Ya latihannya kagak begini, Ci. Eh, gue nggak sengaja. Ya udah, ulang dah. Kabar beneran. Tuh, tuh. Nah, Nah, sosok lu. Tadi dah kuping lu bocongnya. Lu aja nggak dongkal Garut dan daftar dah. Woi, woi, tolongin dong. Woi, Gitu. kaki gue hilang. Oh iya. Pegangan. Pegangin. Pegangan. Oh. Nah, ayo. Lu monyet lu bego. Lagi dong, lagi nunduk. Lu bego lu lagi. Dia lupa. Duluan ya. Sini duduk bangku, sini senang. Tuh, tuh. Ya. Kan orang. Celana lu ketat banget nih. Kenapa gua dua kali di sini? Tabrak, tabrak. Aja mundur aja. Tuh. Lah, ya. Aduh, aduh. Ya udah sabar. Bego mau bang pintu juga. Gregetan. Hei, ojek online, maju. Hijau aja. Sini lagi nyari customer lu. Ini atur depan gue jangan bercanda-bercanda. Bodo amat. Semuanya gimana? Terserah lu. Oh, lu mau masuk. Kagak bang begitu aja. Lah, terus Lu mau bikin runyam? kagak. Eh, buaya dalam telaga. Lu kalau depan gue jangan bercanda-bercanda. Itu buaya bakal mati dalamnya. Terus Eh, lu centeng muda di depan gua tentunya jangan banyak gaya banyak laga. Sekali nginap bisa mati bisa hilang nyawanya. Eh gue kagak mau lama-lama Ya, nyari. terus Gua tutup. Duit gue pasang dadu. Kayu kosong kocok. Terus? Eh duit dia aku melihat nih kalau enggak. Lu apa gue kenapa gerobok? Yang benar. Go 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 go. Oh, kaki diinjek. Eh, bener-bener. Kurangin, kurangin. Lu mau apa yang dikurangin lu? Ini bayaran dopo kuping gua budek. Lu pemain lama kayak orang pemain baru aja lu. Eh lu jangan pakai lame-lame. Ya terus gimana? Lu kasih masuk lebih baik. Ini hari jangan pakai Eh bang, bohongan. pelite sungguhnya hitam dipasang buat penerang. Terus? Ini hari jangan banyak cerita. Kita buktiin siapa yang bakal menang. Eh, kuping gue kena bego. Gua geser. Aduh, aduh. Awas dong. Udah bagaimana bang? Apaan? Apa sekiranya ada season kedua lagi? Lu nggak sekabang tuh dapetin anak perawan juragan gue. Sekiranya dapat tahu yang namanya orang mati abang kudu sholatin. Jangan lupa lu kirimin doa. Tadi berantem syarat pertama dia penuhin, tapi masih syarat yang kedua. Sebutin Pak Ustadz. Gue pengen tahu apa syarat keduanya. Bang, kalau kata juragan gue ngelawat pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Juragan gue kagak pengen punya menantu cuma